Pozdrav ljudi, ja sam Ingrangealo, dobrodošli u moj novi video. Danas radimo ponovno Photoshop koji je sad dobio ime, a ono glasi Amazinger. Hvala puno što ste pisali u komentarima kako da se zove ovaj serijal. Čitao sam sve, super su bila imena, ali najdraže mi je bilo ovo Amazinger, tako da veliki pozdrav za tog lika koji je napisao to ime. Tako da hvala puno i možemo krenuti odmah mi sa prvom slikom za danas. Dakle, uglavnom radit ćemo youtubere, ćemo pretvoriti u Avengerse, tako da ja mislim da će to biti jako zanimljivo. Uglavnom, ovdje imamo kao prvo kandidata Basija i to sam sliku našao sa Instagrama. Njega ćemo staviti na Hulka, tako da mislim da će ovo biti jako zanimljivo. Tako da ovdje još imam neke stvarčice koje ćemo koristiti poslije. Ali ajde, idemo sad prvo naravno napraviti face swap, tako da idemo početi. Ok, nije loše, ali naravno to nije to, trebamo sad staviti točnu boju kože. Ok, dobro, super izgleda, super, nije loše, tako da ću to staviti i staviti sad u njegovu ruku joystick. Ok, nije loše, možda bi trebalo malo te nijanse popraviti, ali dobro, to ćemo napraviti na kraju. Možda baš i ne izgleda realno, tako da bi to trebali malo popraviti ili nešto drugo dodati. Vidjet ću poslije, ali sad idemo dodati jedan mali efekt u sliku, a to je ova munja, tako da to ćemo brzo napraviti, staviti ovdje i to je to. Ok, još to malo i evo ga, super izgleda, baš je ta munja doprinijela slici, onak malo popunilo, tako da neću mijenjati ovaj joystick, samo ću malo staviti nijanse. Ok, dobro, nije loše, dobro je, možda je moglo malo bolje, ali evo, mi se tu ne bavimo profesionalnim, tako da i moramo reći na kraju naravno da je ova slika amazing, tako da bude Amazinger naravno. Evo ga, i sticker ćemo tu dodati, tako da bude sigurno Amazinger. I to je to uglavnom. Sad ću vam i pokazati naravno da sam stavio to i na one iz prošle epizode, isto stikere, tako da nemate brige. Ok, evo ga, tu su ti stikeri. Tako da nemate brige, a mi idemo na sljedeću sliku. Sljedeći je na redu Thanos, mislim on nije Avenger, ali je iz filma Avengers, tako da ćemo ga koristiti svejedno. I na njega ide isto jedan poznati youtuber kojeg i vi znate 100%, a on je Bloodmaster naravno. I ovdje još imam neke stvarčice koje ćemo poslije koristiti, ali idemo se sad usredotočiti na njegovu facu, tako da idemo početi. Samo da kažem da neću koristiti njegovu cijelu glavu, jer vidite kako njegova ima tu nekakve udubine, nekakve linije, tako da to neće baš dobro biti, tako da idem dio po dio. Joj, kako ovo dobro izgleda. Nisam očekivao da će ovakvi rezultati biti, ali mi se jako sviđa kako je ispala. Tako da mogli bi još probati njegov nos staviti na Thanosovu facu, tako da idemo i to probati. Ajme, šta ja radim youtuberima. Dobro, nadam se da neću dobiti nikakvu tužbu za omalovažavanje, ali dobro. Uglavnom,
idemo mi nastaviti. Sad ću u ovu njegovu ruku gdje je rukavica staviti Minecraft dijamantni mač. Ovo brutalno izgleda. Ovo izgleda brutalno. Samo ću još promijeniti pozadinu i ja mislim da bi to bilo to. Ovo je baš sad amazing. Baš je amazing. Tako da zaslužuje imati stiker Amazinger. Ok, metnut ćemo ga ovdje i to je to. Ok, meni se ovo jako sviđa, možda mi je ovo najbolji rad kojeg sam ikad napravio što se tiče Photoshopa, tako da ovo ćemo spremiti i idemo dalje na posljednju fotografiju za danas. Treća slika i posljednja za danas je naravno naš dragi Iron Man, kojeg će biti Marko, odnosno poznati kao Kings of L Show, tako da ovdje imam još neke stvarčice, tako da možemo početi prvo, naravno kao i uvijek, sa face swapom. Ovo je sad vama bilo 5 sekundi, dok ja ovo radim pola sata čovječe koliko ovo dugo trajalo. Ali dobro, nema veze, idemo sad sljedeće promijeniti ovu pozadinu, tako da idemo. Ok, ovo super izgleda, odlično. Sad ćemo ovdje dolje dodati mobitel. Ok, dobro je, nije loše. Samo ćemo sad umjesto prstiju ovih običnih staviti Iron Man prste. Ok, ovo nije loše, super izgleda, sviđa mi se kako je ispalo. Mislim da više ništa neću dodavati, tako da ću ovo spremiti i završiti ovaj video i staviti stiker, naravno, Amazinger. I evo ljudi, to je to, konačno sam završio sad i ovu posljednju sliku, tako da bi ovdje video mogao završiti, ali naravno prije toga ću vam pokazati sve 3 slike koje sam danas naravno photoshopirao. I evo ga ljudi, to je to, nadam se da vam se slike sviđaju. Prvi je bio naravno Hulk, pa zatim nije bio Iron Man, bio je Thanos, ali kakve veze ima, i njega smo photoshopirali, super je ispao, nadam se da se vama isto sviđa. I naravno meni osobno se najviše sviđa ovaj Thanos kako je ispao, baš je fora, nadam se da se sviđa i vama, nadam se da vam se sviđa cijeli video, ako da, ostavite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo ljudi u sljedećem videu. Vi meni u komentarima pišite što sljedeće da photoshopiram, tako da bude vama zanimljivo, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!